الشيطان الرجيم الرحمن الرحيم يزيدنا ونسألنا صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الأبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم عن المسلمين وقال رضي الله عنه. Dan demikian lagi wajib atas mereka itu bahwa percaya akan hisab dan bersalahan segala manusia itu. Setengah mereka itu sangat susah hisabnya dan setengah mereka itu sedikit hisabnya dan setengah mereka itu lalu ke surga dengan tiada hisab, yaitu muqarrabun. Ini kewajiban akidah, iktikad. Kita wajib percaya bahwa kena akan ada hari perhitungan. Dan hari perhitungan itu seberataan menemui dihisab seluruh amal, baik ataupun jahat. Sekecil alar samud dibelah 70, amal kita lakukan itu akan dihisab. Jika baik dibalas baik, jika jahat dibalas siksa. Ada yang sangat susah hisabnya, ngalih benar pertanyaan dan pemeriksaannya. Ada yang bebayanya aja ditakuni dan diperhitungkan. Ada yang masuk surga bi ghairi hisab. Yang masuk surga bi ghairi hisab ini wali-wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh karena itu amalan yang kada boleh kita lapas minta ampun kepada Allah. Baik pagi ataupun sore, datangi Allah Ta'ala. Arti datangi Allah Ta'ala sebelum bebacaan kita yakin bahwa Allah mendengar, melihat dan mengetahui. Sebelum bebacaan bahwa kita yakin Allah ini mendengar, Allah ini melihat, Allah mengetahui. Lalu kita meminta lawan Allah Ta'ala keampunan. Jadi yang kita datangi itu hadrah Allah Ta'ala. Artinya hadrah Allah Ta'ala adalah keyakinan kita bahwa sidin itu mendengar, sidin itu melihat, sidin itu mengetahui. Imbah sudah yakin, ingat hati kaya itu, lalu ya Allah ampuni ulun ya Allah, ampuni ulun ya Allah. Banyak amal ulun, banyak ibadah ulun nang kada betul, belum lagi dosa-dosa ulun. Masing-masing kita mengaku, baik di siang atau di malam hari, lebih-lebih di tengah malam. Masing-masing aja. Jangan memandang dosa, tapi bujur-bujur mengharap kepada Allah, minta diampuni walau sedikit dosa. Karena sedikit dosa Tuhan kadang mengampuni, jadi masalah.
Kalau sudah banyak dosa hanya berhimat menangis, berhimat minta lawan Tuhan kada. Sekecil dosa pun yang kita lakukan tengah malam misalnya, memohonlah ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Barang siapa bujur menggawi meminta ampun, ini janji Tuhan lah. Barang siapa nih bujur meminta lawan Tuhan keampunan, inya itu kayak apa aja bisi masalah akan terselesaikan. Kayak apa aja pikirannya nih kada kawal lagi dah menjawab masalah nih akan diberi Tuhan petunjuk menjawab masalah itu. Dan kayak apa ajanya tumbang tumbalik begawi asalnya asal bujur beristighfar Tuhan sugihakan bakajut. Asal bujur. Jadi sifat mengaku salah itu harus dimiliki. Jangan sifat mengaku bujur terus ampun seorang tuh. Nah bila sifat mengaku bujur terus jaka bahasa tuh kada hendak disalahkan orang, kada hendak mengaku salah, membaca istighfar datang di mana istighfar sampai ke hati. Sifatnya aja merasa bujur terus. Sifatnya aja kada mau disalahkan. Kalau sifat merasa bujur lawan kada mau disalahkan, datang di mana inya bujur-bujur minta lawan Tuhan keampunan. Datang di mana inya bujur-bujur mengaku salah. Sifatnya aja ketujuh merasa bujur, kada hendak kalah, kada hendak salah. Iya kah? Nah, itu janji tuh. Man lazimal istighfar, siapa aja ta, lalaki kah, bibini kah, pokoknya bila bujur lawan Tuhan mengaku salah mendatangi Tuhan, maksudnya tadi itu dikatakan ingatakan Tuhan mendengar, Tuhan melihat, Tuhan mengetahui, minta ai lawan sidin deh keampunan, bujur-bujur mengaku keampunan. Dan kayak itu rutin amalannya, nang sempit jadi luas, pikiran nang mau jadi tenang, rajaki datang kada dikira-kira. Janji itu asal bujur aja. Nah jadi nang perlu diperiksa, nang merasa bujur terus itu jangan ada. Merasa seorang nih hendak bujur terus, merasa kada salah dengan beribu-ribu alasan supaya jangan dipadakan salah, sifat itu nang menutupi kita bujur meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemudian yang dihisap tuh biasanya terarah kepada keduniaan. Itu biasanya. Jadi nang beisi harta, beisi dunia, itu hati-hati karena bila mati ditakuni Tuhan dua, gimana dapat, kamana menggunakan. Bilanya kawa menjawab dari mana dapat, kamana menggunakan, lulus sugih. Itu aja. Bilanya dari mana dapat, haram barangnya, kamana menggunakan, kepada nang salah, kada lulus sugih. Itu aja. Jadi sugih nang lulus, nang halal sugihnya. Dan digunakannya kepada nang baik, tunang ngaran bujur berhasil jadi orang sugih. Jadi ulama-ulama saleh mereka berusaha dan mereka mengutamakan nang paling nomor satu urusan keduniaan nih, nang mereka pikirkan sebuting halal. Orang saleh. Semua orang saleh utaknya, pikirannya bila urusan keduniaan inya mengutamakan halal. Itu orang saleh. Itu akhlaknya orang saleh.
Jadi orang soleh itu kada mau korupsi, kada mau ngambil duit rakyat, kada mau ngambil duit langgar, kada mau ngambil duit apa masjid, kada mau ngambil duit pesantren, kada mau ngambil duit laki, kada mau ngambil duit orang, kada mau. Banyak tapi halal, dikit tapi haram, menika makon. Akon banyak lah halal daripada dikit tapi haram. Oleh karena itu para pemuda, yang penting bagi kalian berusaha yang halal. Maksudnya adalah modal halal. Ujar almarhum guru Bahari, kalau nang ditanam karayi, insya Allah buahnya pasti mentimun. Karayi juga. Kalau nang ditanam halal, insya Allah halal. Kalau modalnya haram, datang di mana tumbuh halal. Jadi bermodal usaha nih dulu nang halal, biar banyak asal halal. Modal misalnya 15 M, tapi halal 15 kali minjam. Daripada haram. Jadi janganlah bermodal meminjam kepada seseorang bayarannya berlebih, kedosa. Kena temakan-makan bini, temakan-makan anak, kesian pian. Disuruh anak sembahyang pengoler, disuruh bini sembahyang pengoler. Seorang jadi imam, nah Allahu Akbar, nyompat jopang di belakang. Rakaat pertama hilangannya berdua. Bekompak anak lawan bini. Jana umanya. Jauhannya dulu kan. Nang laki ini no bepijim tuh pang penuh kehusyuan jadi imam. Ya kada melihat lagi nih lawan di belakang nih bukahan. Hendak salam, dudukan umanya lawan anaknya. Lakinya dibungulinya. Man akalal harama asad jawarihuhu sya'am aba. Siapa aja, keturunan siapa aja, bila makanannya haram, asad jawarihuhu, nakal awaknya. Sya'am aba, inya itu hendak kadakah pasti ke arah nakal tujuannya. Jadi nang anum-anuman modal tuh halal-halal. Jangan menggawi modal nang haram. Biar usaha tuh kecil-kecilan tapi jualan intan. Aku hanya kayak ini caraku menyampaikan kepada kalian agar kalian semua jangan tersalah. Dan nang paling banyak aku lakukan hanya mendoakan ikam-ikam dan diriku supaya selamat dunia dan akhirat. Artinya aku memadahi ini kayak ini aja tuh. Bahasa sederhana nang kayak ini aja kadang nang menyenyangit lawan ikam ngada. Anu aja bahasa santai aja nih. Nang mana sudah tercabur bermodal nang haram berpikirai begamat kayak caranya. Tapi aku akan selalu mendoakan mudahan kita seberataan selamat dunia dan akhirat. Arti selamat di sini paling kada aku mohonkan kepada Allah berkat Rasulullah, berkat guru, berkat orang-orang saleh, bertaan ini dosa diampuni. Itu aja paling habis sudah aku mau usahai. Artinya dosa diampuni. Artinya aku kada harus mengubah kalian. Aku kada harus mengubah kalian. Tapi yang paling akhir ku lakukan, ujar Tuhan, ku ampuni dosa mereka. Udah. Wa wajadaka a'ilan fa'auna. Apa?
wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Atarda ya habibi, apakah engkau senang hai kekasihku Muhammad bahwa satu umat itu ada yang masuk neraka? Kata Nabi, tidak senang hati hamba kalau seikung aja umat ulun masuk neraka. Kalau begitu kata Allah, semua umatmu masuk surga. Mudahan. Cuma tetap disampaikan, artinya bermodal tuh jangan nang haram. Cuma jangan berpaksaan begamatan aja. Mudahan. Rami terkumpul di masjid, terkumpul di surga rami. Mati pasti. Ya Allah. Mudahan. Amin ya rabbal alamin. Nah, jadi karena bila ditakuni Tuhan di mana dapat halal, kemana menggunakan hanya kepada kebaikan. Nah, tinggal aku sudah memadahi juga hasil ujungan seperti guru menyampaikan munyanu bagi 3 ujungannya, bukan pokok potong. Ya Allah, ini bersihnya aja lagi 3/4 segan nambahi modal, berarti bertambah dah modal. 1/3 sagan makan minum. Berapa aja seitu pang makan minum dan keperluan hidup di arit taimunnya kada cukup. 1/3 basadakoh. Nah, itu pang sudah aturan begamatan. Bujung misalnya sehari bersih 300.000 misalnya, 100.000 sagan menabung modal menambahi, 100.000 sagan makan minum sehari, 100.000 sagan bersedekah. Nah, kalau hendak jua potong nang bersedekah tadi, sagan makan 50 bersedekah, 150 makan minum, ayo jua. Ringkas kata, kalau kada kita nang menyudahinya, dan menyudahinya hanya satu, kehendak dibatasi. Sebuting tu ja, bila kawa mengatasi itu berusaha nang halal, pengeluaran nang kayak itu aja nak hari-hari menambahi modal datang di mana kada sugih. Asal kawah maret ini kada. Mbahnya berhujung dapat duit tukarakan motor, dapat duit tukarakan ini motornya segan mengapa? Segan berjalanan naik. Kendaraannya bapak ngebut-ngebutan. Knalpotnya digonoli hidungnya. Bunyinya makam bilang selesmaan. Jam 1 malam lewat di kampung, pukuli orang, kendaraannya jual orang. Nah, jadi akhirnya kan menabung kada, segan nambahi modal, segan makan aja semenyaan, bersedekah kada, rugi hidup. Artinya menambahi modal segan berkembang usaha, bersedekah segan akhirat, makan segan seorang ketiganya dapat itu ngarannya berguna bepaluh hidup, berguna bepanas behujan. Ini mun bepanas behujan segan tahi. Segan tahi pengartinya makan minum masuk dalam parut, diproses keluar tapluk. Kada berguna paluh bepanas behujan-hujan, mun kada ada segan modal ditambahi bersedekah kada. 2 macam saja. Nah, insyaallah kada dihisap pang. Nah, malam bila hendak guring, ya kah? Nang halal sudah tadi. Usaha kayak itu caranya sudah begamatan. Mbak tuh hendak guring serahkan semenyaan kepada Allah. Ya Allah, ulun bisi rumah lain rumah ulun bulikakan ke pian. Ulun bisi harta lain harta ulun bulikakan pian berta. Bilanya kaya itu guring kita guring sebagai orang fakir dan miskin. Kada bisin apa-apa. Mati malam itu kita, insya Allah kada danang dihisap. Napa nang dihisap bulikakan sudah. Dijulung nak keampunnya. Nah itu tuh. Mun kada belajar kan lalu bungol, mun nyabungol lo tambuh. Nah, jadi modal halal, caranya menggunakan kayak ini tadi, bagi 3 nih, ya kah? Arit teh 100.000, beroko nukar sebilah aja, rakawa pang 100.000, baras berapa, iwak berapa ditahani ya,
kada kawapang nang ayam naba. Ayam nang napa tuh ngarannya? Nah, ayam kentuti. Enggak awah. Iya kah? Nyaman makan misalnya. Duitnya ada, mau duitnya kalau ada, kada awah. Jangan diarit saja dulu biar tahu tempe. Ya Allah, karena apa? Kada wajib juga kita makan itu, kada wajib. Oka maarit insyaallah dagangan lancar jalan, membersedekah lancar jalan, makan lancar apa? Apalagi masalah kada dah. Masalah kada dah. Nah, apalagi dah. Mudahan. Nah, hanyar bila na goreng ya Allah membeli kakaan bertahan. Ya Allah ulun beli kakaan bertahan. Nah. Kemudian nang perlu lagi diperhatikan dan ditanya kena daripada ambia, para nabi semua ditanya Tuhan. Nabi kada gagampangan, pangkatnya tinggi, takuni Tuhan ya. Atas menyampaikan risalahnya, mereka udah nyampaikan apa belum? Lihat, nabi, rasul ditanya Tuhan. Dan ditanyakan juga orang yang mukmin daripada amal mereka itu. Orang beriman pulang ditanya apa, kenapa kaini beramal di ibadat kada menuruti nini datu bahari orang soleh-soleh, kenapa kada dicontoh, kada dituruti, kada konjok catoknya hukum makannya oleh mereka. Dan ditanya akan pulang orang yang bid'ah, yang i'tiqadnya bukan ahlus sunnah wal jamaah, daripada agamanya Jabariyah, Mu'tazilah, Syiah, dan banyak lagi yang lain-lainnya. Itu ditanya kena. Jabariyahnya madakan semenyaan Tuhan. Ya, itu Jabariyah kan. Pokoknya Tuhan dari bang duduk di warung mahadang geretek Tuhan anak sembahyang. Mahadang geretek Tuhan anak sembahyang untuk makam 10 sudah habis. Kada mahadang geretek Tuhan. Tugin hutang. Taruh untuk. Pokok Tuhan dari bang semenyaan. Jinya bilanya hatinya hendak sembahyang, bila kada-kada bilanya hendak sembahyang berarti Tuhan jinya bilanya kada-kada Nah itu Jabariyah. Kenapa aja Tuhan nyawa beitikat kayak itu? Padahal nyawa disuruh berusaha berikhtiar, tapi dikatakan bahwa segalanya itu Allah yang menolongi. Nyawa harus berusaha, batis ada, tangan ada, berjalan. Muntung ada bekiau aja Tuhan. Paes sini kayak itulah. Singgah setumat dan nukar. Mun mahadang nang terserah Tuhannya jaramnya singgah-singgah punya kada juga tang di mananya singgah ada muntong kiau ya Allah maulah serah Tuhan aja jar jodoh honda kada tapi mah nya kawin siuk bepada undah hendak lawan nyawa hakon kada ujar bebiniannya hadangai dulu nah berpikir jadi jar lelakiannya jangan lawas-lawas kada nyaman penasaran mahadangi jawaban jar bebiniannya sedetik aja bolehlah berpikir jar lelakiannya kalau bisa cepat lebih bagus jar bebiniannya lawas dah ko hendak jual lawan ikam lalu jadian jar orang ini jadian ya jadian akhirnya pantah hanya datang lawan kuitannya Pak Haji kadi kiau paman ya abah lah ini belum jadi mintua kiaunya abah dah nang abahnya di kiau pulang di kiau abah asa gonol hidung kayak kokolak cobek mbahnya lenak lon anak pian kayak apa menurut pian terserah anakku aja karena menjalani lautan
samudra cinta adalah ikam berdua. Anak pian akur pangpinanya lawan ulun sudah, cuma piannya aja lagi ridho kada. Aku ni napada kayak mesin kelotok pesarah nahoda. Namun kaitu bahai musyawarah kena kenalan abah ulun, babila ulun ni bagusnya nikah aja kena jenang abah musyawarah kuitan non kuitan. Jadi jarang anu abah lalakiannya jujurannya berapa gerang minta ujar abah bibiniannya terserah aja asal jangan dikit. Bahwa ini bunyinya kayak itu berataan terserah mbah dijulung dikit menggerunum. Itu kan jaka ditafsirkan kayak itu tuh terserah aja asal jangan dikit kayak itu kalau pandir nang bujurnya mbah bunyinya aja terserah aja. Serah aja, pangjulung orang 10.000 menggerunum, bunyi terserah. Aja sudah sini, ayo kita apabila pernikahan hari ini, nah sudah, nikahkan. Karena niatnya ibadah, bisa. Napa ibadahnya? Nikah tuh bang, nikah tuh ibadatnya. Jadi nang abah selamat, nang umah selamat, nang anak selamat, nah. Jika ada bini pejak menjodoh undai menyakada-kada datang undangan soalnya dikawini orang siup mbah bangun daripada siup gilaan kebinian kah juata kepada jadi beminian wan anak wan imam masjid jami toh. Oh ya. Jadi jar imam masjid jami kada kawan aku ada bisi bini sudah kada wani aku kada kau bertanggung jawab. Nah. Jadi jar bebiniannya madang bini pian mati ya. Misal. Aja gombal jo biniannya nih. Terserahnya wae jadi imam. Tok sementara minda kadawani bisa ndak kadawani anu melaksanakan nang bebini 2 3 4 nih. Ya Allah. Rokok ya lah. 2 3 4. Sudah yang penting dulu apa ngarannya isi hati dikeluarakan berubut sampai ke ampadalnya keluarakan kan dimapak lagi ditakuni karena semenyaan kenapa jadi mu'tajilah tuhnya usaha nang menentukan bila diusahai pasti berhasil itu nyata nya kada tahu di Tuhan maksud kada tahu di Tuhan inya dianggapnya Tuhan tuh belapas sudah bilanya kita berusaha harus itu jadi jadi bilanya ada sebab pasti ada akibat pasti jadi itu mu'tajilah tuh nang berpegang kepada usaha dan ikhtiar nasi jinya menganyangi jadi bilanya makan pasti kanyang lading jinya nang memagat berarti bilanya begayat lading pasti bagat jinya. Tapi inya kada sadar dengan sejarah Nabi Ismail. Kada sadarnya bahwa digayat sudah mintuna pinggulunya Nabi Ismail oleh Nabi Ibrahim kasing pagatan. Berarti lain lading nang menentuakan. Ditakuni kena semenyaan dan nang menakun ini Allah malaikat banyak modal. Jabariyahnya tehinit kena. Mu'tazilahnya tehinit kena. Syiah kenapa jadi membenci Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, kenapa Sayyidina Ali janang diano? Malaikat kena menakuni dan inya kada kau bukutik lagi. Ta'lim malaikat kalau. Iya kah? Kita sebertaan kan jangan beitikat Jabariyah, jangan beitikat Mu'tazilah, jangan beitikat Syiah dan etikat-etikat sesat yang lainnya. Seperti yang wantar akhir-akhirnya apa Ahmadiyah, ya kah? Apa Gulam
Mirza lah. Padakannya Nabi akhir zaman. Lain Nabi akhir zaman sih kong aja Nabi Muhammad bisa. Nah, jangan umpatan. Pokoknya jangan umpatan Nabi saya. Jangan umpatan sudah. Kita bisi guru. Ya kalau kita belajar dan kita yakin itu benar, apalagi sudah. Jangan umpatan. Biar miskin asal bujur daripada sugih. Daripada apa tadi? Daripada luput tapi pakir. Hakun mana? Miskin tapi bujur, luput tapi pakir. Hakun miskin ada juga duit, pakir kan udah lalu. Rasulullah, Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, Ali Zainal Abidin, terus turun Muhammad Baqir, terus semuanya adalah dzurriyyat Rasulullah yang meneruskan akan risalah atau tanggung jawab atau beban yang disandang oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para habaib itu bilang, berikan nasihat kepada masyarakat bahwa ulama-ulama jangan sampai artinya terpengaruh dengan etikat-etikat nang salah, nang kada bujur. Nya ulama dulu dimasukinya, lalu si ulama tadi maajar kena bisi muridnya umpatannya lagi etikat lufut. Maka pintar dulunya kena kadang-kadang tahan timpas dulu dilajarinya. Tahan tongkeh. Itu dulu ada nang anum-anuman ini mendengar melihat kajian tahan timpas. Nah, lalu ketujuh supaya ditimpas tuh kada papa. Ditembak kada papa. Lalu belajar masuk akannya nang sasar. Kalau hendak belajar kebal, aku mau usul dan berpesan, belajarlah ilmu tahan lapar. Itu aja tah. Tahan lapar. 15 tahun kada si makanan tetap lama. Aja kaji. Muntahan timpas saja ya mati jualan malakal maut. Hah? Tahan timpas tu dahulu wasi sudah. Wasi tu tahan timpas. Nya wasi datang di mana kau beti timpasan. Nah, mudahan selamatan meretaan. Dan ditanyakan karena pulang orang yang kafir nih daripada mendustakan segala rasul. Kenapa jadi rasul didustakan? Kenapa jadi Nabi Muhammad diulu-ulu? Takun orangnya nak. Kenapa jadi Nabi Isa dipadakan Tuhan? Takutnya orang. Ini aja berurusan kena lawan Tuhan. Ini berurusan kena lawan Tuhan. Tuhan nang mana pun. Jadi mudahan kita selamat bertaan. Bertaan kita mudahan selamat. Dan demikian lagi wajib atas mereka itu bahwa percaya akan dikeluarkan segala mukmin yang mengesahkan Allah. Yang mengesahkan Allah dikeluarkan dari api neraka. Sekecil biji sawi, ada iman keluar kena dari neraka. Kemudian daripada disiksa, tapi dibanam Tuhan pang dulu di neraka. Tapi napa keluar untung juga. Pokoknya iman dijaga. Oleh karena itu kita mohon kepada Allah detik-detik kematian mudahan kita kada pusang, kada sangkal, kada sedih. Karena detik-detik kematian itu penentuan ridha apa kada lawan takdirnya Allah Subhanahu wa taala. Mudahan aku melihat orang di rumah sakit garing, ada yang sedang sakit gonol banar, ada nang koma, ya mudahan mereka dalam berjuang mereka tabah. Bahkan ada kegampangan nikam kepala kahatan sesakitannya ketika itu pulang lalu mulai hinak minalah kada nyaman. Ayo kayak apa hati? Karena mati itu behinak mulai sandet. Ngalih behinak.
Lalu model kayak apa? Di dalam banyu tuh kalau bina kalau kayak itu mati lebih lagi dari itu. Kayak apa kita? Mun kada penyabar. Amun kada kita ridha lawan qada dan qadar Allah. Na'udzubillahi min dzalik. Ya nang lalu hawin alaina sakaratil maut. Kada kawa bihinak kayak apa? Hati ini hendak bihinak. Tapi kawa bihinak pegamater tapi kawa sampai kada kawa kada ridha. Kawa kada husnudzan lawan Allah. Kawa kada menerima garisan Allah. Kalau kita tercucuk pepacija hamok, kehilangan hamok, dapat bala kecil hamok, apalagi ini mati bala gona, mun nyalang kayak itu kada dilatih, kada menutup kemungkinan mati kita dalam keadaan sedih. Mati kita dalam pusang. Belum lagi kita mendengar higa-mehiga masalah. Belum lagi kita mendengar ini dan itu nang kada cucuk lawan liur. Bah kada kegampangan. Aturannya bini mau rutakan lawan batis, sekalinya bini kada mau rutakan lawan batis, sabar kada. Aturannya bini mau rutakan ke kepala hatan kita nang sudah kaitan apa pandir kada kawa lagi. Nah di rumah sakit nah bini dihigane tapi kada apa kada mau rutakan kepala, sabar kada. Itu latihannya sampai karena detik-detik terakhir behinak tapi karuan, sabar kada. Sampai bujur-bujur meninggal, sabar kada. Mudahan kita tetap ridha dengan qada dan qadarnya Allah. Di saat itu pulang godaan iblis datang. Nyawana bilanya mau menuhanakan undah hajat nyawa kabul. Apa aja hajat nyawa kabul. Ketika itu kita banyak panah hajat. Banyak banget keinginan. Kalau kita ini harus kabul terus hajat. Kada menutup kemungkinan detik-detik terakhir iblis menawarkan benda untuk kabul hajat kita bisa teihakan. Tapi kalau kita dilatih oleh agama, apabila berusaha kabul alhamdulillah, kada kabul sabar terlatih kayak itu, kita akan berusaha untuk menerima garisan Allah Subhanahu wa taala. Ya mudah-mudahanlah, mudahan guru-guru kita, orang-orang saleh ketika kita sakaratil maut mereka datang. Mudahan Jibril menampayakan surga prak mintuna. Lalu hati ini himong menuju surga yang ditampayakan Tuhan. Karena mun kadeda kayak itu kada gagampangan. Bebannya luar biasa. Luar biasa bebannya. Nah, bila mati dalam ridha ada iman terbawa mati. Bila terbawa mati insya Allah biar dihukum makan ada harapan keluar dari neraka. Tapi bila sudah kita sangkal, pusang, gelisah, apalagi bemamai, apalagi menyangit lawan Tuhan, na'udzubillahi min dzalik, kada menutup kemungkinan mati kita kada beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Na'udzubillah. Tiada tinggal di dalam api neraka itu seorang daripada mukmin, habis dikeluarkan Tuhan. Semua itu dengan anugerah Allah Subhanahu wa taala. Nekas itu gendululah. Mudahan kita tadi. Jadi nang dibawa bulik adalah arti kita mendatangi Allah. Kita mesti katakan dulu Allah mendengar, Allah melihat, Allah mengetahui. Itu arti mendatangi. Apalagi wadahnya di masjid, apalagi waktunya misal kada di masjid tapi tengah malam. Ya udah mintalah keampunan kepada Allah, mintalah Allah mengampuni dosa-dosa kita. Yang kedua, mudah-mudahan generasi muda, pengusaha-pengusaha supaya modal nang ikam gawi itu adalah halal dan ikam gunakan kepada sagan ikam ada, sagan nambahi modal ada, sagan bersedekah kepada kebaikan ada, dan itu keberhasilan ikam. Kawa membagi tiga itu, itulah keberhasilan ikam dalam berusaha. Mudah-mudahan kita selamat bertahan dunia dan akhirat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kemudahan kepada para alim ulama melaksanakan tugas-tugasnya, menyampaikan hukum-hukum Allah di muka bumi ini, dan mudah-mudahan pejabat-pejabat mereka dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala melaksanakan tugasnya sesuai dengan bidang-bidangnya masing-masing.
terutama Allah mudahkan bidang hukum melaksanakan tugasnya menegakkan hukum di bumi Allah Subhanahu wa taala ini. Mudah-mudahan yang kaya, yang berduit dimudahkan oleh Allah taala pemurah membantu kepada sesamanya. Mudah-mudahan dokter-dokter dan orang yang ahli mengobati orang yang sakit diberikan oleh Allah sifat kasih dan sayang hingga membantu dan memudahkan orang-orang yang sakit hingga mereka setidak-tidaknya terhibur dengan layanan-layanan yang mereka dapatkan. Dan mudah-mudahan yang garing-garing diberi Tuhan kesabaran, kesembuhan daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan yang fakir, yang miskin diberi Tuhan kesabaran, ketabahan dan dimurahkan rezekinya yang halal. Dan mudah-mudahan permasalahan-permasalahan yang kita hadapi dan kita temui dimudahkan oleh Allah menyelesaikannya dan dapat ridha daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan ya Allah, ya Allah, ya Allah, orang-orang Islam yang terlilit hutang, mudah-mudahan Engkau mudahkan mereka ya Allah membayari hutang-hutang mereka. Mudah-mudahan mereka semua dimudahkan oleh Engkau membayari hutang-hutang mereka. Mudah-mudahan Engkau memudahkan mereka membayari hutang-hutang mereka agar hidup mereka tenang dan beribadah bersyukur kepada Engkau ya Allah. Dan mudah-mudahan kami semua selamat dunia dan akhirat masuk surga bighairi hisab. Ala tilkan niyah al-Fatihah.